atu tikukumana ndi mavuto okanika kubwezeretsa ma contacts athu amene Google account anatisungira. Ena tikapanga sign in ku contacts ikumapezeka kuti sikubweretsa ma contacts amene anasevawo. Ndi video yathu ya lero tionesana amene tingakaonere straight ku Google account iko. Ndipo sadaya nthawi tiyambe tipanga pa search www.google.com, timpanga click. Tikatero timapanga click apa. Kenako timapita apa alemba kuti contacts. Stay on web. Ndi imene mukuoneramu yabweretsa ma contacts onse. Ndi mwachitsanzo tifuna tione iyi ya ChatGPT. Ndi kuti tikasesereka imaonesa musimu kuti nambala yake ndi yakuti. Apo ayi mutangochipanga save chikhale chifile. Ndi mumapangira apa. Muchipanga export, mupanga pa vcard ipa, mupanga export. File nachipanga download kale, komano ndi kuti pompo chimayamba kupanga download. Ndi kuti makhala kuti muli nawo mutawonga wapangaso ngati install kuti apite ku contacts. Apo ayi kupakaonera ku file imene mwa downloadayo. Ndi zimene zimene ndinakonza. Ndi tiye tionanenso ku video ina imenenso tibwere ndi zinthu zina za nyuwani. Ngati ndi funso tifunse popanga comment.